Memang condo ko sakik mati ko, Malaikat Mauik?" Apo jawab Malaikat Maut? "Iko cabuik nyawo nan paling lunak den buek ka engkau ko, Muhammad ni. Iko caro mancabuik nyawo nan paling lombuik den buek ka engkau ko," ninyo. "Alun panah den salombuik iko mancabuik nyawo dek Muhammad," ninyo. "Iko nan paling lunak den buek ko," ninyo. Memang sakik kasan, sakik kasan, sakik mati ko, Bapak Ibu. Apo nan disampaikan Nabi sudah tu? Kalau bayangan awak, apo gak, Pak? Dek cunitu cito mah, tunggu dulu, ninyo. Memang condo ko sakik mati ko, ninyo? Iyo, Muhammad, ko nan paling lombuik ko. Kalau awak lah gak cunitu bayangan awak, apo nan disabuik dek Nabi kek Malaikat Mauik? Apokah Nabi cuniko, ninyo? Ansu-ansu lah. Jan apo, lombuik lah ketek kalau lai bisa lai. Ndak cunitu doh. Atau kok betunyo Nabi, ndak jadi doh, ninyo. Iduik lah den dulu baliak, ninyo. Kok betunyo Nabi, ndak. Apo nan terjadi? Nabi merasakan sakik mati. Dan Malaikat Maut berkata, "Ikolah sakik cabut nyawo nan paling lunak." Nabi setelah itu mengungkapkan, Bapak dan Ibu, "Kalau iyo condo ko sakik mati ko, Malaikat Mauik, limpahkan kek deyen sodo sakik mati umat deyen. Bialah den tangguang, Malaikat Mauik. Jan sampai umat den marasakan sakik mati. Limpahkan kek deyen saluruh sakik mati umat deyen." Memang sakik kasan mati ko. Sakik mati awak ditangguang dek Rasulullah, Bapak dan Ibu. Mako ndak heran wak ado urang beriman mati dalam keadaan tersenyum.